আপনি ছেলে, আপনি জানেন। আপনি ছেলে, আপনি জানেন। ভাই। সত্যি কথা তো। আপনি Bulletproof helicopter, pura ekbar dami helicopter, melan dami, pura ekbar khatarnak. Side ba, mota hello kwrwi bike chaloksa, police romjagwi di, Kharampur. Hello guys, haise lamsong nokno ani Suman Debbarma vlog o. Nono ani border nugwi wanjak phin tongkhana haisi. Body se pran re. Haisi, nok nai nini ko local swimming pool, tini watwi bai local swimming pool khai kalangkha kheto norok nugwi makhana. Hingke norok ang tini tepra ekbar marke, ekbar marke, ekbar marke video phunuknai haisi mela o thangwi norok choya sak nai tongdi. Ar je kwtal phaina like, subscribe, share khai di. Jotono hambai. Guys, no ta nuk tongma nasi wasung mang pura. O wasungo norok muya phai bai di. Je ani subscriber rok borok simi muya ma phainai. Mobile phunugwi ani subscribe se dara hinwi norok ano phunugwi di. Norok oro pura muya hain phai tangma bai pura nasi ko bolong kotorma mo bemani wasung mang. Ta wanai norok muya phainga phai pai no paro muya tuya kwrwi nangke. Muya phai bai di haisi. Singke watwi thaka no nukma khana pura watwi thak twi thakjak. Hingke watwi thangma yagulo watwi thakpai khe tabang dologo bai kisa para bereng nok nai tongdi. Para ber bai tabri mela thangnai nok nai tongdi choya sa ani video no. Guys, taisi watwi thakpai khe pura nokho kwchwng thang hingke tin sargo mela thangnai tongo, mela thangnai. Hingke nok nai tongdi pura tini mela ekbar majadar wngna lai video. Nai ko road side ba mota hello kwrwi bike chaloksa. Police romjagwi di Kharampur. Nok nai tongma tabwi ko chini bwskango chini chapri boy. Hello chapri boy. Chapri boy, ai jibin gunji rok chapri hai wngkha pura. Mota phaji khija nai tongo. Kumiya nwng tin ludo thwngma bahai wngkha. Bwrwi rok bai? A bwrwi nang hai sitwi pari rok horo. A bwrwi da? Oh. Pura ni nok ni simi 200 ka, nok ni guti sito ka 200 ka. Panja o plus one na okha. One plus, tarpore 200 ka. Tei ludo bwswlwi tinta bai seri narakjak. Oh. Ang no sitwi twi a bwrwi no pari rok. Ya mane watwi thaki pai khe pura sal tong thwi tongo. Deharok thanda wng tongo pura kolomani pura ekbare thanda kolomani kolomani thanda wng tongo. Mai sari jora hwnkhe kisa berai aram nango thanda rok wng tongo pura haisi. Iko omo hwnkhe ani ex school, school bari hinjago. Nok nai tongma nwi tongo. School, Chikuntha school ang phunukmani. Iko no nuk tongma mo ani ex school Puspabari, chikun tete, oro koilok tongo sagi, yakung oro sulai tiro koilogo. Hai bahor lai tiro, ya sakro hai bahor lai pura. Mar khe hai si. Sini ang main road mo hwnkhe pura. Hai se. Hai, sini ang gari rok haino pepa pepa khlai, sini ang bising kono ta mota moti town wng tongkha. Hingke chwng ta lama gana achukjak pura sa thanda berai pura ano nango hai se. Hingke norok ani vlog no chajak khe like, hamjak khe like, subscribe, share khai di. Norok hamjakya chajakya khe dislike phano di hai se. Hakhe dislike no bare moi tamo phunukjagwi tongkha. To guys, hingke bising kono norok hani hai petrol pump khulok nai twiwkha kwtal. Nong ai tongmano. Guys, tabuk nong makhana oro BCP rok khonglaio. BC petrol pump kwtal khonglaio bising kono no. Hani hai thok dai manai available. Available thok dai manai. Tao thok dai manai. Hingke wal bwskango BC. Ani nok bwskango oro BC hingke oro BC. Hai tongni ko BC kwtal tangwi tongo. Oro ni, oro ni BC malik khe chini Tiprasa no. Malik hingke no oro je Tiprasa phainai rok o jaga no petrol pump rok mane thok rok dai mano norok hai se. Abo khe Debbarma ya diba. Guys, hingke borok pura kisa phano kwrwi. Tini bazar wngkhe se borok kwrwi, phone sailak kwrwi hai se. Ekbare borok kom. Tini bazar mane. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something. Oro chini kuai swnamwi tongo. Ekhe. Hambai. O bwta kuai chai tongwi ko. Wah. Bwkha mai kuai mwchang kha. Hai si. Oh, guys, hingke norok nugwi mankha ang kwkwi, ang subscriber, ang twi bai bo sob somoi. Hingke, hingke kwkwi vlog bo khaio, bo nukhe Hindi bai khaio, pura next level vlog khaio, hingke bo ang khebo mungsa man vlog khaio, boni channel ang description o riwano, bo kaham kaham vlog khaio, thing do, boni aswk views kaya, hingke tangwi hingke support nango, nong support nango, kwkwi no support khaidi, link description o rinai, thangwi no phat phat sakhe, subscribe khai ridi, jotono hambai, hingke malai aswk khusi kha, tongthokha. Belai tongthokha. To kisa nwng nini Hindi bai kisa dalek malek. तो गाइस, आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं ना, तो ये मेरा भाई है ये, तो आप लोग इसके चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, और जो लोग चैनल पे नए हैं ना, मतलब जो लोग चैनल पे नए हैं ना, तो सब्सक्राइब कर देना, और जो लोग वीडियो देख रहे हैं ना, तो लाइक और कमेंट कर देना आप लोग। Hingke khe belai belai hambai, hingke chwng ta mela digi thalai khino. To guys, hingke sa malai khwnai chini Jenny, Jenny, aja mukha iko, no ai to no. Ai tengrang le, sing abo, no ai tongdi. Wai, sike tin jagana, rik paso. कितना रुपये देने का? 10 रुपये वाला? हाँ, 10 रुपये वाला दे दो। Okay, no problem. वो हिंदी बोलिए आप। ठीक है, ठीक है। अच्छा होना चाहिए। अच्छा, ठीक है। वो यूट्यूबर होना चाहिए। अच्छा, अच्छा। हाँ, कौन कब किया? अच्छा। ठीक है, ठीक। Phunukni, se phunukni. Se phunukni. Ticket nalai tongo. Ring master. এইবার তাকান সাপের শরীরের লেজের দিকে, লেজ নাড়াচ্ছে মেয়েটি, লেজ নাড়াও। আমার আপনার মতো হাত পা নেই, তাহলে খাই কিভাবে? খাইয়ে দিচ্ছে, ভিতরে রিং মাস্টার আছে। কি দেখছি বাবু? গ্লাসে একটু দুধ, এক টুকরো ফল, নাগিন কন্যা মেয়েটির পছন্দ খাবার রিং মাস্টার তুলে ধরছে, নাগিন কন্যা মেয়েটির খাবারটুকু আস্তে আস্তে খেয়ে দেখাচ্ছে, দেখুন। প্যান্ডেলে যারা নাগিন কন্যা মেয়েটিকে দেখছেন, মেয়েটি খেতে খেতে কাছে মোবাইল থাকলে ছবি তুলে নিন, আর মেয়েটির খাওয়া দাওয়া হয়ে গেলে কথা বলে নিন, কথা বলবো আপনার সঙ্গে নাগিন কন্যা মেয়েটি। Duplicate motor, duplicate motor nidi. Duplicate motor. Tara to duplicate ekbare borok no. Mo pura duplicate ekbare borok no. Ulo khaino ulo rang nangna. Tana indi jegre booking কাউন্টারটি। আপনার ছেলে নি মেয়ে? মেয়ে? এ, আপনার ছেলে, আমি জানি। আপনার ছেলে, আমি জানি। ভাই। আপনি তো মাথা বড়। এই তো, অলরেডি কি? আমার ছিল। অনেক লস আছে। আমি তো কি করবো? আপনার লস হয়েছে, লাভ হয়েছে, লস হয়েছে, আপনি কি করবেন? রেডি করো, রেডি করে থাকলে নাগিন কন্যা মেয়েটিকে আজকে রাতে। Bo pura ekbare duplicate hai pura rang loss haisi. Paisa barbad ho gaya. Paisa pura barbad. पैसा बर्बाद, बहनचोद। Bo pura duplicate no nai man khana. দিচ্ছে, বেরিয়ে আসো, প্রদর্শনী শেষ হয়ে গেছে। Bo pura ekbare duplicate borok no ulo khaito. Lasiri ko borok khogoi chai tonglaio. Ei, notang khogoi chai tonglai jade. Hani hai nai chwrai rok kajaknai pura ekbare no bwsa bwtwi rok je ani okra chakra birnai tongnai no bwsa rok no oro karpai hai si pura ekbare marwi no oro chwrai rok kajaknai. No nai bullet proof helicopter pura ekbare damni helicopter melan damni pura ekbare khatarnak pura helicopter damni sanai mo helicopter khum manthokya norok. Kuya kaya phano oro kailai phai hai si kok khe. Hingke no nung makha thakina chibo ai chibo pura ekbare faltu duplicate, tamo hingke ekbare chibo faltu abo rang kisa pura loss. Tang hingke ang semno abo duplicate hinwi, haiphano ang bono kutukma hinwi thango mane chwla da bwrwi bo kendo chwla se abo ang no je ani contact tongnai bo twi sida nukma khana je kwrwi hingke ba nok nukya phano mano hai si, hingke abo pura ekbare duplicate. Ar tini no video naithokjak khe like, subscribe, share khe rijak di. Ar norok subscribe khe rijak bai je subscribe khainai je single chwla tongnai rok borok khe bwrwi mane hai si, ar je bwrwi single tongnai rok ani channel subscribe khe borok khe chwla mane hai si, je okra rok tongnai rok hingke borok nukhungo hani rang phaiyano. Ani se rang kwrwi tongo pocket o boroni.